मम खलु बलिगेः याचनं जातमास्ताम् इह पुनरबलानामग्रतो नैव कुर्वे इति विहितमतिः किन्देव संत्यज्य याच्न्यां दधिघृतमहरस्त्वञ्चारुणा चोरणेन. मम खलु महाप्रणः बलिगेः is a compound word. Yachanam jatam. Yachanan jatam because of sandhi. Anuswara changes to new there. Astam jatam astam. Iha punaha visarga changes to repha. Abalanam punarabalanam because of sandhi. Agrataha abalanam agrataha. Agrataha becomes agrato because of sandhi. Na eva naiva because of sandhi. Kurve mama khalu baligehe yachanan jatamastam iha punarabalanam agrato naiva kurve iti vihitamatihi is a compound word. Visarga changes to jihva mulya kim. Vihitamatih kim because of sandhi. Deva kindeva because of sandhi. Anuswara changes to na. Santyajya yachnyam dadhi second dhas mahapranah ghritam ghas mahapranah dadhi ghritam is a compound word. Aharaha dadhi ghritam aharaha visarga changes to s. Tvam aharastvam because of sandhi. Charuna tvancharuna because of sandhi. Anuswara changes to new there. Choranena इति विहितमतिः किन्देव संत्यज्य याच्न्यां दधिघृतमहरस्त्वञ्चारुणा चोरणेन. मम खलु बलिगेः याचनं जातमास्ताम् इह पुनरबलानामग्रतो नैव कुर्वे इति विहितमतिः किन्देव संत्यज्य याच्न्यां दधिघृतमहरस्त्वञ्चारुणा चोरणेन. तव दधिघृतमोषे घोषयोषा जनानाम् अभजत हृदि रोषो नावकाशन्न शोकः हृदयमपि मुषित्वा हर्षसिन्धौ न्यधास्त्वं समम शमयरोगान् वातगेहाधिनाथ. तव दधि second dhas mahapranah ghrita ghas mahapranah moshe dadhi ghrita moshe is a compound word. Ghosha yosha jananam is a compound word. Gha mahapranah abhajata bha mahapranah hridi roshah becomes rosho because of sandhi. Na avakasham navakasham because of sandhi. Na navakashanna because of sandhi. Anuswara changes to nu there. शोकः तव दधिघृतमोषे घोषयोषा जनानाम् अभजत हृदि रोषो नावकाशन्न शोकः. हृदयम् अपि मुषित्वा हर्षसिन्धौ is a compound word. धामः प्रणः न्यधाः धास् महाप्रणः विसर्ग changes to s. त्वं न्यधास्त्वं because of sandhi. Saha visarga is dropped. Mama shamaya rogan vata geha adhinatha dhantha mahapranah. Vata geha adhinatha is a compound word. Hridayamapi mushitva harshasindhau nyadhastvam samama shamaya rogan vata geha adhinatha. तव दधिघृतमोषे घोषयोषा जनानाम् अभजत हृदि रोषो नावकाशन्न शोकः हृदयमपि मुषित्वा हर्षसिन्धौ न्यधास्त्वं समवशमय रोगान् वातगेहाधिनाथ.